Муркаш районӗнчи Йӳҫкассинче пурӑнакан Тимофеевсем Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ хваттерте кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Тӑватӑ ачаллӑ ҫемье ҫак саманта чылай ҫул кӗтнӗ. Вӗсен ӗмӗтне пурнӑҫлама кам пулӑшнине манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пӗлет. Вӑл тин ҫеҫ Муркаш тӑрӑхӗнчен таврӑнчӗ. Акӑ вӑл, хӗрлӗ хӑюпа ҫыхса капӑрлатнӑ ҫӑра уҫҫи. Икӗ ҫул каялла вара мӑшӑрсӑр тӑрса юлнӑ ҫемье пуҫӗ Александр Тимофеев ҫакнашкал хӑтлӑ хваттерлӗ пуласса шанман та. Кил ӑшшин управҫи ачисене пӑрахса янтӑ пурнӑҫ шырама тухса кайнӑ хыҫҫӑн Александр Алексеевичшӑн пурнӑҫ чарӑнса ларнӑ пекех туйӑннӑ. Йывӑр лава пӗччен туртма тивнӗ унӑн. Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хута кайнӑ 30 тӑваткал метр йышӑнакан йывӑҫ ҫуртра кун кунлакан ҫемьене вырӑнти ертӳҫӗсем пӑрахман. Йӳҫкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Кузьмин чылай ыйтӑва хӑй ҫине илнӗ. Паянхи куна пӗччен тӑватӑ ача ҫитӗнтерме, паллах ӗнтӗ, вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Вот ҫемье ҫавнашкал йывӑртарах ситуацине кӗрсе ӳкнӗ хыҫҫӑн районпа эпир калаҫрӑмӑр, кайран республикӑри значит, по правам ҫынсен прависене хӳтӗлекен значит, ертӳҫи Надежда Викторовна килсе пӑхрӗ ҫак ҫемье ӗнтӗ. Вот вара ҫакӑн хыҫҫӑн пирӗн пуҫланчӗ ҫак ҫемьепе тачӑрах ӗҫлесе пырасси. Вӑл пуҫланчӗ кӑҫалхи ҫул августӑн вӗҫӗсенче, август варринче. Эпир вӗсем пурӑннӑ кил-ҫуртне кӗрсе пӑхрӑмӑр. Пӗччен суран типсех пырать, халӑх сурать, кӳлӗ пулать тесе ахальтен каламан ваттисем. Хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивнӗ пуҫлӑхсен. Ҫӗнӗ квартира илсе пама паллах ӗнтӗ укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Но калаҫса пӗлнӗ хыҫҫӑн пирӗн, значит, ҫакӑ палӑрчӗ, ҫак ҫемье материнский капитал тепӗринте ӑна усӑ курман. Вара ҫакӑнтан пуҫланса карӗ ҫӗнӗрен ҫак ҫурт-йӗрте вӗсене, значит, тупса парасси пирки ӗнтӗ. Амӑш капиталне вара ашшӗ ҫине куҫарнӑ. Ашшӗ ҫине куҫармалла турӑмӑр ӗнтӗ и, значит, тата Надежда Викторовнӑпа калаҫнӑ хыҫҫӑн ытти тӗрлӗрен, значит, организацисенче тӗрлӗрен спонсорсем пирки шутлама пуҫларӑмӑр. Ҫӗнӗ ҫурт тума йывӑррине шута илсе Йӳҫкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ тӗрлӗ ҫӗрте хваттер шыранӑ. Нумай та вӑхӑт иртмен, шкул ҫумӗнчех пӗр ҫемье 740 пин тенкӗпе виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер сутакан ҫынна тупнӑ. Ӑна туянма вара амӑш капиталне ашшӗ ҫине куҫарни тата Раҫҫей ача-пӑча фончӗн регион уйрӑмӗ йӗркелекен марафонта пуҫтарӑннӑ укҫан пӗр пайне уйӑрни пулӑшнӑ. Право ыйтӑвӗсене вара республикӑри ҫын прависене хӳтӗлеме шаннӑ ҫын Надежда Прокопьева татса панӑ. Ҫын пӳрчӗкки халь паян ключисене илтӗм те ӗнтӗ лайӑх пулсан ҫӗн ҫул валли тумалла. Мана кунта лайӑх пулать школа патӗнче. Ҫӑра уҫҫи чи хаклӑ тупра вырӑннех ачасемшӗн. Хваттерте кашнин хӑйӗн пӳлӗмӗ пур халӗ. Унта юсав ирттернӗ ӗнтӗ. Сантехникӑпа газ плитине те вырнаҫтарнӑ. Ҫутӑ та таса, ӑшӑ. Унта пурӑнма куҫиччен сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. Ку пӗлтерӗшлӗ мар теҫҫӗ вӗсем. Хваттер пурри пысӑк савӑнӑҫ. Ытти вара пурӑна киле пулатех. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.